This is what I want to do. Putting out easily emaphantsi with Just Friends imizuzu masenze beyi-22 nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi yaka-10 o'clock sitshile ke sathi ke sincokola noLulu Nomxeko yena ke usuka ke phaa ke Enoch Mgijima Department of Health. Namhlanje sijonga i-treatment literacy ukhona ke simbambe phaa in our Queenstown studios. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Molweni, good morning. Mandizibulisele kubaphulaphuli bom beVukani FM. Andihambi ndodwa ke namhlanje ke Chuma, ndihamba noSisimandi, ndihamba noMiss Gwayise. Ndibathatha because ekugqibeleni umama uGwayise usanda usijoyina e-sub-district. Uyazi ncakasana ke le nto ye-treatment literacy sizothetha ngayo namhlanje. All right. Kanye xa sithetha Sisimandi ngendaba ye-treatment literacy and umama uGwayise nguye umntu who understands it ngendlela ephangaleleyo. Mam Gwayise, masoso singena kuwe. Ndicela ucacisele umphulaphuli who might not be familiar with into yobana xa bana intoni ngoku i-treatment literacy. Xa kusithiwa treatment literacy kuthethwa ngantoni? Enkosi Chuma, sibulise kubaphulaphuli. Umama uGwayise uthi xa ecacisa le ndaba ye-treatment literacy kuthiwa yinto elula ukufundisa umntu ngeepilisi zakhe, msasazi. All right. Bacacela. In a nutshell, msasazi, kuku-understanda isigulo sakho kuqala. Qala u-understand isigulo sakho, sogqiba u-understand i-treatment yakho okanye unyango lwakho luzohamba njani. Ityiwa njani le treatment yakho? Ityiwa nini? Xa uyilibele wenza njani? Xa ngaba kuye wanexesha elide ungakhange uyitye i-treatment yakho usavumelekile na ukubuyela kulo. Ngamagama amafutshane ke injalo msasazi, nokuthi wazi ii-side effects ze-treatment. Thank you so much, Sisimandi. Ndiyayithanda le part yokugqibela. Xa unexesha elide ungayityi i-treatment uyakwazi na ubuyela kwi-treatment yakho? Which makes my second question, eza kuwe Sisilulu, we had a conversation about this izolo late. Into yobana there is a gap yabantu akuthiwa balahlekile besibagqibele besitya i-treatment yabo, all of a sudden abasayityi i-treatment yabo, asibazi uba baphi na. Some of those people bandithumelele ii-inboxes besithi Chuma silahlekile, sithi aba bantu bakhangelwayo kuthiwa balahlekile abasayityi i-treatment yabo and siyafuna ubuyela siyoyitya i-treatment but we don't know where to start. Ithini indima kaChuma obesitya i-treatment wayeka ukuyitya i-treatment before siyo-understanda i-treatment ubana okay nditya le treatment ngoku ndiyitya njani, ndiyitya ngawuphi na ixesha and iza kundincedisa entweni. Masiqale ngelahleko le ikhoyo which is a priority at this particular moment. Okay, enkosi Chuma. I think wena Chuma ilula lento. Thina sithanda ukuzenza izinto zibe ngathi zinzima. Yeah. Ndilekile ngoku andisayithathi i-treatment. Bendiyithatha phi le treatment? Ndiyithatha ekliniki. Ukuthi ndivuthulule ndibheke ekliniki ndiyokuzichaza. Ingxaki yethu thina singabaphulaphuli asifuni ukuyithetha inyani. Andazi nokuba singonobangela thina abantu bezempilo na, kodwa asiyichazi inyani okokuba ngaba ndilahlekile because of ABCD. Sinalo ke silisebe lezempilo sinenkqubo esithi ngu-Welcome Back Campaign. Sithi abantu mababuye beze treatmentini yabo, and most of the time asibafolisi nokubafolisa ke kwezithu zethu ngoba khumbula sinonompilo esinabo abahambe bekhangela abantu balahlekileyo, uyayibona? So unompilo uyabuya athi ndimfumene uSisilulu kwanamba bani uza kuza kusasa eripotela unesi. Xa yembona uSisilulu uvele nje achwetha usister athi ukhona uSisilulu abuyele treatmentini yakhe. Sibafuna bebuye bonke nokuba unonyaka nobuneminyaka emingaphi na makabuye azoqala i-treatment yakhe azophinda aqhubekeke nge-treatment yakhe. Uzawuphinda enziwe zonke ezaa zinto okufanele uba ziyenziwa kuye aqale i-treatment yakhe. Indaba ye-treatment literacy incedisa njani okanye ine-impact enjani na
ebantwini sisilulu ingakumbi abantu abano-chronic, abantu sithi ba-chronically ill, inomthelela onjani kwabo bantu uku-understanda i-treatment literacy? Abantu abasetreatmentini nge-treatment literacy ibanceda kakhulu. One, njengoba setshilo usisibathi, uyasazi isigulo sakhe, uyasi-understand isigulo sakhe. Number two, uba educated even nangesifo esi sakhe, ne, ayazi okokuba ngaba le treatment ndiyityayo yenza ntoni apha emzimbeni wam. Ukuba andiyityanga le treatment kuzokwenzeka ntoni. Iyamnceda okokuba ngaba angaze akwazi ukuphosa i-treatment. Uyayibona mos laa ndithi abanye abantu baphuma ekliniki kusithiwa i-treatment yakhe uyitya kusasa qha, kodwa ubuyilibele oyika ukuyitya. No, akunjalo. I-treatment yakho xa buyilibele kusasa, uthi ngelaa xesha uyikhumbule ngayo utye i-treatment yakho. So ibenza abantu bakwazi uathiyera kakhulu, azazi okokuba ngaba andizuphinde ndingayityi ke ngoku i-treatment lam, abe nolwazi oluphangaleleyo. And imenza wena Chuma le nto akwazi ukushumayela. Uyayazi uba over the weekend bendihleli namaxhewukazi ethetha nge-treatment yawo, ndancuma khange ndithethe because bayazazi izigulo zabo, bayayazi i-treatment yabo ibaluleke ngantoni na emzimbeni wabo. Uyayazi xa engathanga wayithatha le treatment kuza kwenzeka ntoni na, afundise ke ngoku nabanye abantu. Obvious zikhona ke i-misconceptions xa si-understanda le nto i-treatment literacy. Ndidiagnoziwe izolo on the 27th of May that ndineswekile okanye ndine-TB okanye I'm HIV positive, so ndizawuqala i-treatment ngoku. So njengoba ndizawuqala le treatment lena, obvious mos ndizawukwenza i-research yam trying to understand into yobana zithini side effects and kuzawuba khona ke izinto ezizawuthethwa kuFacebook into yobana ndizawuba ngathi ndiyathwasa, ndizawuthini yonke laa nto. So zithini mhlawumbi ezinye ii-myths okanye ii-taboos ezisengunobangela wobantu abanye abantu mhlawumbi sisilulu boyike ukutya i-treatment yabo because of izinto ezithethwayo about i-treatment leyo ethile? Oh, okay. Mamela ke Chulu, okokuqala kwalapha kwa-HIV andithi treatment sasiyisebenzisa endicinga uba isekhona ilaa side effects ingathi umntu akamanga kakuhle apha engqondweni, angalali ebusuku angathini. Yeah. Abantu ke ngoku bangayithathi i-treatment yabo ngoba esakubalisela abanye abantu bazamguqula bathi hayi ububona abantu bakokwenu ahambe ayowuthwasa, kanti yi-treatment lena ifunekayo uye ngoba kaloku ikwenza uthi xa uyityile. Andithi le treatment besiyitya ebusuku, isizathu soba mayityiwe ebusuku bekusenzelwa kanye ezo zinto ezo zithi zivele sowulele. Kodwa ngoku urhulumente usincedile, wasitshintshela i-treatment ebangela uba abantu bakwazi ukuyithatha bevuka nje and ezo side effects azisekho kangako. So yenza ke ngoku loo nto leyo kwezi zinto abantu baye bafune ukuthini na, ukuya kuzo ingezizo ezimithi ke iyasikhusela kakhulu. But kubalulekile ke wena Chuma kwezinto ze-side effects, xa umntu evile okokuba ngaba kukhona into eyenzekayo kuye, ne, ahamba uripota ekliniki, angahlali ngoba xa benikwa i-treatment bayafundiswa ngoonesi. Then ukuba ngaba ke ngoku kuthiwa ne-side effects wazibona mhlawumbi uba sithi mhlawumbi okokuqala kaloku thina sikunika i-treatment kanti asiyityi, nguwe oyityayo le treatment. Uba isekhona laa nto ithi uyaphaphazela ube nemibono yezinto ibe ngathi uendaphe ngoku sowuhamba uyoba ligqirha kodwa awufanelanga uba ligqirha kodwa ufanele utye i-treatment yakho. Ukuba kube nento enjalo makabheke ekliniki umntu ayokuthini, ayozichaza, achazele unesi uba sister kwenzeke u-ABCD kum, ukwenzela uba usister azokumnceda. Ndifuna sibuyele umva kwindima apho abantu ufumanise into yobana utya i-treatment ye-TB and kule treatment ye-TB i-duration yi-6 months but athi xa ifika kwinyanga yesithathu ahluleke. I'm not sure ke noba le voice note izawuthetha ngale nto but masike siyimamele. Molweni Gusta, maningene ndibulise kwiVukani Community Radio. Lo uthethayo igama lam ndinguFantasy
eZabasa, eNgcobo, ndifuna ukuthi ndikhona enkqubeni. Hey, okay. Nditya i-treatment yam and i-duration yam yi-6 months. Kule 6 months sisilulu ufumanisa into yobana andifika kwinyanga yesithathu ndiyayiyeka i-treatment. Zinintsi ke abantu ke ii-cases where abantu bengayigqibi i-treatment yabo ngexesha ababekelwe. Inoba yintoni unobangela? Masinike uSisimandi. Sisimandi. Kumani, izizathu zininzi njengoba usitsho mntanam. Sinabantu kakhulu abaye bachaphazeleka ukuyeka unyango lwabo abafana nabasebenzi. Abasebenzi abanintsi abavunyelwe emisebenzini mhlawumbi uhamba bawuthatha i-treatment yabo ngezintsuku zabo baziphose Yeah. days. Ne? Sibe nabantwana besikolo. Kuluhlu lwabantwana besikolo mhlawumbi ndizawuthetha ngabantu abakwii-TVET colleges. Usuka eLady Frey, usuka eCreadoc afumane isikolo ikhala afumane uso. So engqondweni yakhe yena ucimba uyawuthaza zitya iipilisi zakhe aphinde uzithathe eklinikini yakhe eCreadoc okanye eLady Frey. Yeah. Uyakwazi ufumana i-transfer letter athathe iipilisi zakhe kule ndawo akuyo. Okay. Siphinde sibe nabantwana kolu luhlu ne. Kolu luhlu abantwana abazalwa ngoomama abaphila nentsholongwane kagawulayo. Abantwana bangakhange baxelele uba nje besitya le treatment wosulelekile naye u-HIV positive. So umntwana kuzothi unesifuba msasazi, kuzotshiwo baphulaphula ngumzali okanye ngumakhulu. Umntwana athi makhulu siphelile isifuba, andisayifuni i-treatment, ayiyeke i-treatment yakhe. Uyayibona ne? Sibe nabantu abakwi-denial. Akakhange ayamkele into yoba ndiyagula, kuthatha ixesha ukwamkela. Ungafumani support msasazi kungandenza ndingayityi i-treatment because le nto ndiyazi ndedwa, ndimane ndijonga abantu apha endlini xa kungekho mntu ndikhawuleze ndiyotya ngelo xesha. Uba kuyaphithizela kubhizi ndizangazitya iipilisi zam. Laa nto ye-side effects ibithethwa nguSisilulu, ndiyavomitha xa ndizityile. Inintsi into eyenzeka emzimbeni wam elutshintsho indenza ndingabi nawo umdla wozitya ke ngoku bese ndiqalile ngelinye ixesha. Abanye abantu ke, abantu abanintsi kwii-communities zethu basakholelwa kunyango lwemveli. Uzothi ngoseyile ekliniki encediwe ngoonompilo namanesi wanikwa i-medication, aphinde athi hayi makhe ndiyothatha iyeza lesiXhosa ngokwamacebo abawafumana ekuhlaleni. Aziyeke iipilisi ngoku ayothi xhungu kunyango lwesiXhosa. Then siphinde sithi mhlawumbi indlala apha ekhayeni ebeseqalile mhlawumbi wayifumene i-food parcel yakhe kwaSASSA, uphela kokwakutya akanawo amandla otya ezi pilisi because akanakutya apha endlini. Abanye ke bathi zenza umjojo msasazi, yena xa uzilanda ziyangqola kuvele kwakucaca uba ezi zakhe mhlawumbi iipilisi zeze-HIV. Bantu abaninzi masiyigxininise Lulu Nothandi ne, ayahlukumezeka emakhaya, ingakumbi abantu abaselayo. Uba ngaba ufike wachaza uba kuthiwe une-TB, eleko bemoshile okanye eselile uzothukwa ngale TB yakhe nongatyi ipilisi nothintini ancama yena. Izinto esizifumanayo ke msasazi, andazi noba baphulaphula baphendulekile na. Kakuhle kakhulu Sisimandi, and ndiyayithanda le nto yobana abantu bayahlukumezeka ezindaweni abahlala kuzo. Abanye abafilishi safe, abanye abafilishi comfortable. So ndicela ubuza xa sivala because sinemizuzu emithathu eshiyekileyo. Ingaba senza enough thina siyimedia efana neVukani FM nina as abantu besebe lezempilo to teach i-society about ezi zinto? And singayenza njani? How can we create a safe space for abantu abagulayo so that kungabikho nzima kangaka ukubana bazikhathalele? Because Sisilulu, the messages endizifumanayo after i-interview besinayo noPemda Friday last week from abaphulaphula, also guys nakuni ezikliniki, kutheni abantu besoyika, kutheni kunzima usuka ndiye
ndiye ekliniki because kuthiwa siyashawutwa as ekliniki ngoonesi xa sifikile phayana, which makes it difficult even if omnye umphulaphula uthe wenza umzekelo wathi sowuphose i-2 days mhlawumbi based on le nto ibithethwa ngusisimandi into yobana andikwazi ufumana ixesha lokuya ekliniki because of umsebenzi, so mhlawumbi ke after 2 days after igqithile imini yakhe yobana aye ibiyidate yakhe yobana aphinde ekliniki akwazi ukuya, uzawufike sekekhwazwa and i-confidentiality yayo yonke le nto ke ngoku ufumanisa ubana I feel embarrassed ngoku because I was not comfortable ukudisclose about isigulo sam, iseyinto enzima kwakum kuqala. I'm not sure if le voice note iza kule nto sithetha ngayo na. Molweni Sasazi. Yes. Nonesibongo. Ndicela ubuza mna, akakundibuzele njalo. Unatya i-treatment ye-TB as from 2019. Ndayitya ndayigqiba as courses. Yatshintsha yangena kuqala andayigqiba yangena ku-MTR. Ndayitya ke ngoku ndayigqiba. But almost after 3 months iphinde ivukele. Inoba yenziwa yintoni? Okay. I think we have 2 questions, Ngogu. Are we doing enough awareness to make sure that we create a safe space for abantu abaphila no chronic? Ithini i-plan about ukungabikho kwe-confidentiality in our public clinics and umbuzo womphulaphula? Siva. Mandinike umama uGwalise kamandi ndithe nosusanda usuke ezikliniki ingathi Yeah. ukhona ngayo nge-attitudes. Enkosi kakhulu sisilo. Enkosi Chuma, ndibulisa abaphulaphuli beVukani FM. NdinguSister Gwayise, ndiphangela kweli sebe lezempilo apha eEnoch Mgijima Sub-District. Ndizawuqala enye yonobangela zii-attitudes zethu manesi. Noko ngoku siyazama njengokuba uSisilulu ebekhe wamenshina into ye-Welcome Back campaign. Welcome Back campaign asikubuzi ubuvelaphi. Asikubuzi uba kutheni. Into ebalulekileyo kukubana sincedisane nawe ngesizathu soba ungeze ekliniki. Ewe, abantu bethu baphangela nakwezi venkile zabantu bokufika abangavuki uba mabaye ezikliniki. Ngoku siye sincedisane namapatient wethu hlobo lobana ufuna ukuza nini ekliniki uzothatha itreatment yakho. Uyayiva ne? Asisaniki date uba yiza nge-20 uzothatha iipilisi zakho kwakhona. No. Sithi ucela ukuza nini ekliniki utsho wena uba no sister ndizawuza emva kwe-A, ungandipha laa date yokuza kwemva kwe-A. And okwesibini sineendlela apho umuntu aqhuba kakuhle itreatment esimriwada ngayo umuntu, that is esimvuza ngayo. Sino-CCMDD apho umuntu ahambe awuthatha itreatment yakhe ko-Clicks, ko-Medirite, apha ekliniki. Mhlawumbi wena ulapha elokishini uhlala apha kufutshane ekliniki, uzawuya straight emayezeni ufike uthathe ipasela yakho uhambe. And ke ngoku kunenye e-introduciweyo iprogram, that is umuntu angathatha up to 6 month itreatment yakhe ikwipipeline. Umuntu azokwazi ubana if ufuna u-6 months yakho uyahamba ubheka ejoyinini yakho, mhlawumbi uya ema-orenzini wakho eKapa ufumane iipilisi zakho ezintandathu. Kwezi ke bendikhe ndazithetha zakoo-Clicks nakoo-Medirite, iinyanga zakho 2 uyahamba uyothatha itreatment yakho, then apha ekliniki sikubone 2 ngonyaka. Nkosi. Alright. Enkosi kakhulu. Question yomphulaphuli? Yomphulaphula indenzela iwari kakhulu. Khumbula kaloku Yeah. wena mna ndingu-TB manager. Ithi le Yeah. nto xa eza kuyitya iphinde ibuye aphinde atshintshe. Okokuqala uyityile for 6 months then wazibone ku-MDR. Ithi le nto akhange afundiswe ncam kwasithi ngoba itreatment yakho uyityile emane iyeka iyitye emane iyeka. Xa Yeah. uthe itreatment wayitya
wamane uyiyeka watya, udala i-resistant, that is kubakho ukuxikixeka apha emzimbeni, yenze okokuba ngaba le treatment ubuyitya uyigqibe ne ubungayityanga kakuhle, izawusuke idale ke ngoba ngaba ezaa pilisi uzityayo ube ne-resistance zingasebenzi kuwe, ikwenze masikutshintshe ke ngoku uyoba ngu-MDR. Njengokuba esitsho sithi uyityile kwi-6 months waphinda ke ngoku waba ngu-MDR, ngoku again iphinde in 3 months imfumene. And ke ngoku xa imfumene in 3 months sixhomekeke kubaphulaphuli ke, sixhomekeke kuma-patient wethu. Asimazi umntu okokuba uhlala nabani endlini ngoba kufuneka bethestiwe abantu basendlini. Andithi xa ene-TB asimazi ubuphangela naphi nobani na, nguye ofanele uba uyasixelela ukwenzela uba sibe nendlela ezawungena. Sizuthetha ngayo xa sifike ebasebenzini, saba nendlela yowungena sibakhohlelise. Asimazi xa ejema ekuhlaleni uhlala nobani, nguye. Kanti thina xa esixelele siba nendlela yethu yokuba sibangene sibatheste bonke aba bantu bahlala naye ukwenzela angaphinde osuleleke. Ephinde wosuleleka nje uhleli nabantu abangazaziyo okokuba ngaba bane-TB but yena uyosuleleka okokoko. Okay, Sisilulu, ngenxa yexesha ndicela sizithobeni apha i-email. Sizaphinde siqhubeke with this conversation because there is a lot ekufuneka si-unphile. Otherwise ndiyabulela kakhulu ngexesha lenu. Nimini manje. Enkosi ke, bye-bye nini, bye-bye baphulaphuli. Siyabulela. Good variety.